Wa alaykum salam, Abu Faris. Okay in sound ta? Ha? Baytaan kamu sin sound bang marayaw ra. Share natu' in live. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Shika. Matrud Ibnu. Rafi Ibnu. Oy. Salam Sheikh Naufil. Wa alaykum salam, Paji Wahid bin Lutian. Di' magbati' laul na mawn ku yan. Piyarihala' kaw sin Allah. Marayaw ra in sound, Paji? Alhamdulillah, bang marayaw. Salatullah. Nag-asubu hi Mak Madal Gafur, bang mag-unu aku. Na bukun sa ini kita, Tuan Mak, nagpaansam, magnasihat kita, Tuan. Insya Allah, manga 5 minutes yaun, maka-start kitaniyu. Loud is clear. Okay, Paji. Loud is clear. Okay, insya Allah. Manga 5 minutes yaun. Pampitan in kaibanan. Joan Anchit, assalamu alaykum, Sheikh. Wa alaykum salam, Police Joe. Pahampitan niyu in kaibanan. Aziz Halil Kadil, assalamu alaykum, idol. Pa-shoutout naman. Okay, mamaya, shoutout tayo, insya Allah. After lecture, mag-shoutout na kitaniyu. Damikkiyan awn question and answer natu', bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala. Salam ka Tuan Zirwad Asjali, wa alaykum salam. Assalamu alaykum, Sheikh Ibnu Matrud, wa alaykum salam. Pagpahampit kamu kaibanan. Tagad ka Goals. Pa-shoutout na. Okay, Pastor Sincero Ong. Shoutout kunu'. Okay na bang shoutout? Area get out. Okay, pahampitan in kaibanan. Ayaw natu' suluhun in pahala' iban karayawan, subay makahampit in kaibanan. Arum ini, insya Allah, kalu awn makawa' natu' pangadjian. Ras Yusuf, miss you, Sheikh, miss you too, Ras. Choi Ignacio, assalamu alaykum, wa alaykum salam. Okay, okay, malingkat. So, insya Allah, 2 minutes. Start kitaniyu. 2 minutes. Start kitaniyu. Ayang Sahibul. Assalamu alaykum, Sheikh. Wa alaykum salam. Okay. 1 minute. Insya Allah. 1 minute da kuman. Start kitaniyu. Shoutout ku siya, Nurham. Shoutout ku, Ustadz. Salam, Goals. Oy, Ramikal. Ren Ren, champion. Yes, champion. Clay, Sheikh Arif nga sa watching from Malaysia. Insya Allah, after lecture natu', mag-shoutout pa kitaniyu, ha? Shoutout pa kitaniyu, insya Allah. Okay, insya Allah, start kitaniyu sin pangadjian natu', biya' sin sambat, na pahampitan niyu in kaibanan, ayaw niyu suluha. Sabab in ilmu', subay siya pagsawsawhan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي حمده أهل السماوات وأهل الأرض طوعا أو كرها، فهو المحمود الذي في كل حال وعلى كل حال، وهو المحمود الذي بحمده تتفتح أبواب الخيرات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله تفرد بالكمال والتمام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك وتخلق وتأدب بآدابه إلى يوم الدين. أما بعد. أيها المشاهدون، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli manga barhummat jamaa kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, manga kiyanungnungan sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, muna hitukbal natu' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala in sataud-taud pagsarang-sukur kaniya, sin amu in masi yari pa yanugara kātu'niyu in kabuhi', sarta' yari kitaniyu ha dum ini mamusu' na isab sin pusaka' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ha parkala' tungud sin ilmu' amu in piyagpahampit kātu'niyu sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Biya' sin sambat, subay da isab pahampitun natu' in kaibanan, isut muwi' sila awn da man madawhat nila dayng ha manga kabtangan atawa kan imumungan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam amu in mahinang nila lutu atawa kan padduman ialup Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari niya manga barummat jamaa kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in bulan yari kitaniyu simabu pa bulan, bulan amu in dihilan kitaniyu ibadat, sarta' in bulan in bilangan niya atawa kan bistahan, إن عدة الشهور 12 من كتاب الله. In bilangan atawa kan bistahan sin bulan amu in piyanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, 12. So, ha lawm sin 12, bang miyabut 12, biya' sin kabiyaksahan natu', magtagda' kitaniyu dayn ha January, maabut pa December, pag-abut pa January, hati niya 1 year na siya. So, wari ha ini, in tiyap-tiyap bulan, awn dihilan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala kapaiddahan. Awn da isab bulan, iyaram duun kaniya in magpatay, in magbunu', in kahinisan. Biya' sin bulan Dhul Qa'dah, Dhul Hijjah, iban Muharram, ha bulan ini, iban sin Rajab. Ha upat yaun iyaram dayn duun in maghiluhala'. Walaupun bang isab kamu hiluhala'un laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ayaw kamu isab magpasahat. Suwari ha ini ha bulan Muharram. Kaina yaun miyabut na kitaniyu pagiyanun Tasu'a. Alhamdulillah, in manga nakapuasa kaina Tasu'a, mura-murahan madawhat natu' in parungtungan pa hadarat sin Allahu Ta'ala. Jari niya manga barhummat jamaa kiyaulungan sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Kinsum dum, kinsum gana-gana yaun. Kaya aku tubig ini. Gana-gana yaun, ayaw natu' lupahun in mamuasa kitaniyu sin pagiyanun adlaw Ashura. Unu in pagiyanun Ashura ini? In Ashura, amuna in ika-10 sin bulan sin Muharram. Ika-10 kasubangan sin Muharram. Tabi'. Ika-10 kasubangan sin Muharram. So, ha lawm sin 10 kasubangan sin Muharram ini, dihilan kitaniyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala iban sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ibadat hangka adlaw, bang natu' ini madawhat iban bang natu' ini mahinang, maparagbus. Amuna ini in iyangad'ulat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, piyanginduwaahan, pangayuun niya pa Allahu Ta'ala. Sabab in nakauna in wayruun pa in bulan Ramadan piyardu, in Yawmul Ashura, in pagpuasa nila sin Ashura, wajib. Wajib. Damikkiyan in Rasul magpuasa siya every month, tū-tū adlaw. Wayruun pa in bulan Ramadan. So, pagdatung sin bulan Ramadan, pagdatung sin bulan Ramadan, amuna nahinang na sunnat in Yawmul Ashura. Sa time sin jahiliya nakauna, asal awn magpuasa sin Yawmul Ashura. Sariha ini in Yawmul Ashura, unu in kapaiddahan iban kalabbian niya. Laung mu in topic ta ini, kissa imu Nabi Musa, paglapas kan Pir'aun, kaunu siya sima'bu? Kaingatan ta ra, bang unu siya adlaw. Unu siya bulan. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, صوم يوم عاشوراء, in pagpuasa adlaw sin Ashura. أحتسب إلى الله أن يكفر السنة قبله. Angad'ulatun ku pa Tuhan atawa kan pangayuun ku pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampunun in pardusahan hangka tahun limabay. Masha Allah. In nakauna dihilan kitaniyu sin Allahu Ta'ala pagpuasa sin Yawmul Arafah, 2 tahun ini ampun. Hangka tahun limabay, iban hangka tahun asusungun. Bihaun yari na isab kitaniyu dihilan sin ha bulan Muharram, hangka tahun limabay ampunun kātu'niyu sin Allahu Ta'ala bang kitaniyu nakapuasa. In pangasubu, mayta' kitaniyu magpuasa sin ika-9 iban ika-11? In Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam namin siya before siya nawapat. وإن عشت عامين, bang aku laung niya dihilan pa kabuhi' asusungun tahun. Dihilan pa aku kabuhi', لأصومن التاسع. Tantu tuud puasahan ku pa in ika-9. Ika-9, amuna in kaina, ika-9. Puasahan ku in ika-9, ha supaya laung niya di' aku makasingud ha manga Yahudi. Masha Allah. Ha supaya di' aku makasingud kanila sampay pa 11. Adapun bang kitaniyu wala' nakasaut kaina, sabab sin naligap, atawa kan sabab sin naawam kitaniyu di' natu' kaingatan, in mahalga' ha dum ini ayaw natu' lupahun. In magsahul kitaniyu, ha supaya maparagbus natu' in pagpuasa sin adlaw Ashura. Unu pa in Ashura? لما قدم الرسول صلى الله عليه وسلم إلى المدينة, ha waktu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nakadtu siya pa Madina. Ha waktu in Rasul pa Madina, kita' niya in manga Yahudi, yaun nagpupunpun iban sin naglalami-lami. Kita' niya. Iyasubu sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unu in biya' piyagkugkuyagan niyu iban piyagpunpunan niyu yan? ما هذا اليوم, unu in adlaw ini? Laung sin Rasul kanila. Laung sin manga Yahudi, laung niya, هذا اليوم يوم عاشوراء. Adlaw ini, adlaw Ashura. نجى الله موسى من عدوهم. Amu in adlaw paglappas dayn ha manga atu kuntara hi Nabi Musa. So laung niya, in kami ini namuasa kami bihaun. Namuasa kami laung niya bilang pagsukur namu'. Sabab liyappas in kaapuan iban kamaasan namu' sabab hi Musa. Suriha ini, biya' kita iyan, bang in dugaing agama matawakkal sila mamuasa, kitaniyu pa isab Muslim. Ampa imiyan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, فأنا أحق موسى منكم. Unu laung niya, bang in kamu namuasa yan, subay labi aku tagkapatut kan Musa huminang sin yan. So, bimaana bang in dugaing agama namuasa sila, subay labi in kitaniyu naggugulal Muslim in mamuasa kikinsumun yaun sin Yawmul Ashura. Ayaw kita sumingud sin dugaing agama, bang natu' pagkakitaan, mag-abut in Yawmul Ashura, in hinang nila maglubak sin baran. Magsakit sin baran, sabab laung niya pagkugkuyag namu', awn pasuysuy nila, hati niya, piyagmasusa nila, wala' nila kiyapaulihan hi Husayn. Allahu musta'an. Ayaw kita numagad sin manga i'tikad sin biya' ini kahalan. Sabab in Yawmul Ashura, adlaw pagpuasa. So nasubu sin Rasul, in Yahudi, mayta' sila nagpuasa sin Yawmul Ashura? Pasalan laung sin manga Yahudi, amun ini in adlaw kalipuas iban kasalamat ha kuntara hi Musa. Amuna hi Fir'aun, iban sin sundalu niya. Mayta'? In kamatauran nagkahinang Nabi, dayn ha bangsa Yahudi, dayn ha manga Banu Israil. Amura Rasul sallallahu alayhi wasallam in bukun Banu Israil. Hangkan da in manga Yahudi ha Madina nakauna, masakit kanila mayta' bukun in nahinang Nabi dayn ha bangsa nila Yahudi, bangsa nila Banu Israil. In Rasul bangsa Hashimiyya, atawa kan Quraysh, in Rasul sallallahu alayhi wasallam. So, dayn didtu man, in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pagkabihadtu niyan, in sila, laung sin Nabi, labi kami tagkapatut kan Musa huminang sin yan. So mayta', Yawmul Ashura, adlaw ini, kalabbihan sin Yawmul Ashura, kalabbihan niya, adlaw laung niya amuna ini in adlaw kalappas kanda Musa, atu nila. Dayn ha ini, piyatumtuman in Tuhan natu' Rabbul Alamin, in manga Banu Israil. Kissahan kitaniyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sin kahalan jimatu nakauna sin Yawmul Ashura. Kissahan kitaniyu sin Tuhan ta Rabbul Alamin, in Allahu Ta'ala bang magkissa, kissahan niya in Rasul, mahinang palsababan ikagawgut, ikakusug sin manga amal ibadat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam asal da makusug, sarta' ipanghimati niya ha manga nagkukupur pa Tuhan amun simiha dayn ha agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ha waktu yaun, in adlaw Yawmul Ashura, kissahan kitaniyu sin Allahu Ta'ala. Piyatumtuman niya in manga Yahudi. Way agi sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ayat niya Suratul Baqarah. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب، سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Yari kitaniyu piyatumtuman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Piyanghimatian in tiyap-tiyap naggugulal amu in bar-iman iban piyanghimatian in kamatauran amu in manga nagkukupur pa Allahu Ta'ala. Simiha pa dugaing agama. Biya' sin sambat in kamatauran nahinang nabi dayng ha Banu Israil. Yari sila piyatumtuman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ha tungud sin parkala' kahalan hi Musa ha lawm ni Fir'aun. Ha waktu in ayat ini siyabbut sin manga ulama, tiyapsilan Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala anhu. Ha waktu sin Allahu Ta'ala amu in ayat 48, يا بني إسرائيل اذكروا نعمة من الله, amu in piyatumtuman sila sin ni'mat sin Allahu Ta'ala. Piyatumtuman sila sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Siyugpatan sin Tuhan ta Rabbul Alamin, piyatumtuman sila balik in manga bangsa Yahudi. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب. Piyatumtuman kita, piyatumtuman in manga Yahudi. Laung sin manga ulama, in hati sin laung niya sin إذ dayn duun اذكر. Zarf zaman, ha manga tau magnanahu. اذكر ay tumtuma niyu ba. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tumtuma niyu ba. وإذ نجيناكم من آل فرعون, tumtuma niyu ba ha waktu kamu liyappas dayng ha lawm pagnakuraan hi Fir'aun. يسومونكم العذاب. Piyananam niya kamu sin siksa' maul-ul. Allahu Akbar. Piyananam niya kamu sin siksa' maul-ul. Unu in piyananam kanu siksa' maul-ul ha manga kuwan? Piyananam sila sin siksa' maul-ul sin iyu. يسومونكم سوء العذاب. Piyananam sila sin siksa' maul-ul. ويذبحون أبناءكم. Piyagsumbahi in kaanakan niyu kausugan. Allahu musta'an. Piyagsumbahi in kaanakan niyu kausugan. ويستحيون نساءكم. Damikkiyan in kababaihan niyu piyagbiyas, piyagsipug, piyagbanyaga'. ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Damikkiyan in yadtu panukas salaggu'-laggu' kaniyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Unu in sabab? In ayat ini panghimati ha kahalan sin jimatu sin duwa, hi Fir'aun iban hi Musa. Ha waktu in hula' sin Misir. Nasabbut ha tafsir Ibnu Kathir, sa' tiyapsilan ayat ini, didtu na biyutang ha Suratul Qasas. Ha waktu in ayat ini timurun, laung Ibnu Kathir, duwa in sabab sin piyagturunan sin ayat ini. Panagnaan sabab, in hula' sin Egypt, amu in Misir, wayruun tau dayn duun Banu Israil nakauna. Unu in manga tau dayn duun? Kibtin. In Kibtin, iyukab ku kaina dictionary sin Arabic, dayng ha manga Masihi, dayng ha manga Nasara. Kita' mu? Dayng ha manga Nasara, Kibtin, way pa in Banu Israil. Kibtin in manga tau naghuhula' ha Misir. So, in kamatauran manga amu in tau ha kawman sin Misir, in manga Banu Israil, biyanyaga' sin manga tau Kibtin. Biyanyaga'. Biyanyaga' nila in manga Banu Israil. So, ha waktu biyanyaga' nila in manga Banu Israil, awn alim sin manga Banu Israil. Sabab in manga Banu Israil, in nanubu' kanila kamatauran kanabihan. Mayta', in Nabi Yaqub, Banu Israil. Biya' diin in kakaun sin manga Banu Israil mawn pa Egypt? Biya' diin kakaun nila? Pasalan kan Nabiullah Yusuf, ha pagnakura' niya duun. Sa' in kariyasali sin hula' Egypt, wayruun Banu Israil. Kibtin, laung sin manga magtatapsir. Ha waktu yaun, in tau diyaun, biyanyaga' nila katan in Banu Israil, Pagbanyaga nila ha manga Banu Israil, inabuan nagmi-meeting-meeting in Banu Israil, nagsuysuy sin parkala' sin manga kaapuan nila. So, ha waktu man nagsuysuy sin manga kaapuan nila, dimatung in manga panindug hi Fir'aun. Manga cabinet member hi Fir'aun. Pagdatung sin cabinet member hi Fir'aun, miyaun, dimungug, pinda in topic sin alim sin manga Banu Israil. Unu in topic nila? Kissa nila hi Nabiullah Ibrahim. Nabiullah Ibrahim, apu' sin manga Banu Israil. Ha waktu nila kissa, laung niya, imiyan in sheikh nila yadtu, sin manga Banu Israil, laung niya, ha waktu laung niya hi Nabiullah Ibrahim, nakapanaw, nakalaway mari iban hi Sarah. Nakalaway sila laung niya mari iban hi Sarah pa kawman sin Misir. Kita' sila sin nakura' sin Misir. Malik, nakura'. Pagkita' kanila sin nakura', piyatawag sila. Karuwa, ampa iyasubu hi Nabiullah Ibrahim bang unu niya hi Sarah. Laung hi Nabiullah Ibrahim, way siya imiyan asawa niya. Unu in iyan niya, هي أختي. In siya yan taymanghud ku. Mayta' way niya iyan asawa? Sabab bang niya iyan asawa, awn di' sila lumugay, puingaun sila sin manga tau Egypt. Laung niya in siya taymanghud ku, sa' in maksud niya tu taymanghud agama Islam. Hari ha ini in piyagdalil sin kaibanan, laung niya tuwan, makajari ti' mamuting bang hikarayaw. Makajari ti' mamuting bang hikarayaw. Biya' diin dagbus. Sawpama, dimihil kita sampul. Awn tau duwa nagtiyaun nagkakalu. Duwa magtiyaun nagkakalu. Pag-ubus sin bana yaun, nanuysuy mawn kaymu. Laung mu, bayta' in asawa ku, di' ku na siya kalasahan, ibuhit ku na siya. Sabab mayta', unu-unu na in bichara kuwan. Bayta' siya di' siya magpanutbrush, mu biya' katu'. Magbuhit na kami. So ini kaw, nanuysuy kaw, ikaw suysuyan, nag-report na kaw madtu. In agi mu, in agi sin bana mu, landu' in lasa niya kaymu. Biya' diin in bichara. So, hati niya puting hikarayaw. Puting hikarayaw, biyayta' mu, supaya di' maawn in pagbuhit nila. Di' maawn. So, in kahaupuan niya, laung sin manga isab ulama, laung niya bang ngiyanan puting asal mangi' da. Na. Hati niya basta ngiyanan puting, di' da siya hikarayaw. Sa' walaupun bang puting amu in ganta', biya' kan Ibrahim, nagsipti sin kabuhi' nila, nagsipti sin kabuhi', way ngi' niya. Biya' sin jaman, nag-apin katu' riya Sambuwanga. Ha? Bang kaw di' maingat mag-cross biya' yan, na way, kalaungan kaw. Na bang sa ta imingat na sa ngalan ng Ama, ng Ina, ng Espiritu Santos kunu'. Imingat na sabab mayta', bang di' maingat biya' tu, kumangi' in kabuhi' niya, hati niya jari na siya. Sabab mayta', mahal in kabuhi'. So biya' ini nang Nabi Ibrahim. Pag-ubus, pag-atud sin nakura' mawn kan Sarah, biya' dagbus surun napsu in nakura'. Namalingkat babai in hi Sarah. Biya' surun napsu. Pagsud sin amin parkala' yaun, sungsung man sumuk in nakura', mikit siya. Biya' sa kurintihun, masha Allah. Bima'na, piyarihala' hi Sarah sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mikit siya. Sakawa' siya mikit, mangayu' siya maap kan Sarah. So didtu napuas man, imiyan in Nabiullah Ibrahim. Laung hi Nabiullah Ibrahim, "Ya kaw Sarah, Ha susungun rijjikian kaw anak usug, amu in mamarinta di ha Misir, iban mamulakkanat manglubu sin parkala' pagnakura' sin Misir. Subhanallah. Na diyungug sin manga tau hi Fir'aun. Pagdungug sin tau hi Fir'aun, magtuy nag-us-us, magtuy nagsumbung. Hangkan makarara in manga, amin, magdara bichara yan. Nagsumbung magtuy. Sabab, malaggu', big deal kanila, in parkala' tu awn lumubu. Awn lumubu sin parkala' yaun. Sin pagnakura' hi Fir'aun la'natullah. Unu in hinang? Miyadtu kailu in manga bata' ni Fir'aun, nagsuysuy, laung niya, "Ya kaw," laung niya, "nakura' namu'. Diyungug namu'," laung niya, "in manga Banu Israil nagbichara dayn didtu nagkabtangan. Hati niya awn kunu' binin, awn nabassa nila papanaw sin kahapuan nila, pamin sin kahapuan nila, awn na susungun umagaw sin pagkawasa mu. Pag'ubus in kitaniyu laung niya tau ini Egypt, tau Kibtin, duyun niya kitaniyu dayn di." Subhanallah. So dayn didtu, simud magtuy papikilan hi Fir'aun la'natullah. Hangkan di ha jaman ta, ayaw kaw mainu-inu. Magtaliyanak, magpangtungud, magtaymanghud. Sabab sadja sin kawasa, maawn in pagbunu'. Na hi Fir'aun, di' mabaya' maig in pagkawasa kaniya. Bukun at siya nagkawasa. أنا ربكم الأعلى, aku na in Tuhan sa taas-taas. Naggulal pa Tuhan hi Fir'aun. Hangkan na tiinin di katu' bisan magpangtungud, magtaymanghud. Basta parkala' kawasa, agad magpatay, kalupahan in hangkarugu' niya. So, ari ha ini, pag yan biya' yadtu, amuna in piyatawag hi Fir'aun in manga magsisihirin kaniya, manga bang upaman di katu', manga Power Ranger niya. Manga magsisihir, magmamagic. Yadtu in first panagnaan sabab katurun sin ayat. Ikaruwa niya katurun ayat, ha waktu nanuysuy, ha waktu kasuysuyan hi Fir'aun sin parkala' biya' yadtu laung niya awn gumanti' lumubu sin kawman sin ta ini, duuyun kitaniyu duun, makawa' in kawasa mu. Ha? In hinang niya, one time timandaw-tandaw hi Fir'aun astana niya harap madtu pa Palestine. Sabab in Egypt pa Palestine, masuuk da, wala' siya bakuna katu' pa Egypt, sa' suysuy nila. Timandaw-tandaw hi Fir'aun, imatud madtu pa Egypt. Ay, pa Palestine, dayn sa Egypt, imatud siya, astana niya, pag'ubus nakatug siya. Nakatug man siya, nakatagainup siya. In tagainup niya, kita' niya simahaya in Masjidil Aqsa, awn gimuwa' baga kayu. Subhanallah. Pagguwa' sin baga kayu, in baga kayu yaun, simud ha katan kabayan, napulak kanat in baga kayu, simud katan pa kabayan sin manga tau Kibtin, tau Egypt. Simud pa bay nila. Wayruun siyud in bay sin manga Banu Israil. Way siyud. So, ha lawm tagainup niya, pagbati' niya, piyatawag niya in manga Power Ranger niya, in manga magsisihir. Piyatawag niya. Laung niya, bang kamu unu ba ha papatan niyu, iban unu ba ha pangatud niyu. Biya' sin kahalan sin tagainup ku ini. Laung niya, mayta'? Biya' ini ba ini, suysuy in tagainup. Laung sin magsisihir kaniya, laung niya, Fir'aun, tumtuma, ha susungun awn gumanti' kaymu pagkawasa mu. Na, magtuy na, miyungsuwang in dugu' hi Fir'aun. Hangkan da in magkikita'-kita' yan, manga taymanghud ku agama Islam, yulias na Allahu Ta'ala, sumasa na kimugdan iban sin way, bukun da marayaw ha pangatud sin Allah. Sabab wayruun makaingat sin gaib, tuput in Tuhan ta Rabbul Alamin. Ampa in di katu' awn masul, Ini bukun aku in nagbayta', Rasul sallallahu alayhi wasallam. Awn masul dayn kātu', bang aku kalawaan bulawan, sawpama, kalawaan ku bulawan, awn masul, agad di' mu ikauyum, sabab sin problema yaun, piyaglugtuan mu. Awn na magasagas kaymu. Laung niya, awn kaingatan ku magkita'-kita', bang kaw mabaya'. Way laung niya umingat. Amu pa laung niya di' katukuran, in nakatampal, bisan nakatapuk, mapaguwa' niya. Na ini kaw, sabab sin piyaglugtuan mu yadtu, mabaya' mu ingatun. Na, imuka in pag-iman. Kimahagad. Ay, kaw laung niya maglangug. Na, in agi laung niya sin manga kaguruhan, sirik kunu'. Bukun kaguruhan in nagsirik. Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban sin Allahu Ta'ala. In kaguruhan way lamud. In manga ulama way lamud magpanirik. Nagmaana sadja sila sin maksud sin bayta' sin Rasul. In agi nanghukuman way lamud sin manusiya', Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bang hukuman parkala' agama Islam. Wayruun. Na bang kaw kimagad, laung mu nagpakita'-kita' kaw miyadtu, laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabalikan ku, bukun aku in agian, Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung sin Nabi, bang in tau miyagad nagkita'-kita', amin wayruun pa kaw miyadtu, niyat mu sadja, miyanaw maksud magpakita' kaw sin nalawa' mu bat mu kaingatan, laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, لا يقبل صلاة 40 يوما. Di' taymaun in sambahayang niya 40 adlaw. Subhanallah. Mahunita. Hangkan da, in parakala' katan, basta yan in alta' nalawa' duun kaymu, awn na in ganti' sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Ay kaw, in Allahu Ta'ala, kiyaingatan niya bang unu in labi mu kalagihan. Kiyaingatan niya bang unu in labi mu hikakuyag sin ginhawa-baran mu. Ay, na kaw madtu magkita'-kita'. Bat bang kaw nagkita'-kita', bukun da isab aki, bukun da manusiya' magtutungbas. Allahu Ta'ala. Sa' biyaytaan kaw asal sin Rasul, 40 adlaw di' taymaun in sambahayang mu. Na biya' diin na baha'. Di' pa kaw magsambahayang. Atawa Jumaat na kaw magsambahayang. Nagpakita'-kita' pa kaw. Unu pa in taymaun kaymu? In magkita'-kita', kimugdan na kaw wala'. Mangi' da siya. Kita' kaw, ha? Ikari ta hadja pa pikilan. Awn nag-apin ha jaman nakauna. Bukun sahabat, ha? Bukun sahabat, bukun unu-unu. Nag-apin ha jaman ta. Naliyang sin kampung niya, "Ay, na wa kaw pagkita', ipagsabar mu na in nalawa' yadtu, gantian da sin Allahu Ta'ala." Laung, "Ari, pagkita' aku," laung niya. Na kimawa'. Na kimawa' man kailu magpakita'-kita'. Pagka di' malang sin taymanghud niya guru. In luwak isab sin guru yaun. Kiyawa' niya in chinilas sin magkita'-kita', tiyapuk. Na duun na nagkita'. Laung niya, in kimawa' kaymu biya' ini, in nakakawa' kaymu biya' ini. Dagbus tau da in kimawa'. Yan. Atawa kan imiyan, laung niya, in kimawa' kaymu biya' ini in kulul, biya' ini in dagbus. Yan. Kita' mu. Na so, biya' lupa dagbus. Kumagad kaw magtuy. Awn masul magpakita', kita' ku laung in suratan ku. Oy, suratan mu laung niya. Makabana kaw laung niya maas usug. Allahu Akbar. Na bang pag-iyan kaw makabana kaw maas usug, bugtuan in suratan yan. Allahu Akbar. Ipabugtu' magtuy. Damikkiyan bang pagkita' kaymu laung niya. Nakaanak kaw laung niya. Ay makabana, makaasawa kaw laung niya isab. Mas babai, iban pag-iyan, di' na aku magpakita' bang bihan da. Surindi ha ini, nag-apin na, nagkita' na biya' ini. Ini kimawa' ini biya' ini. Na okay na, kimagad na. Na pagguwa' sin magkikita'-kita', naglawag na sin chinilas. Na laung sin guru yaun, bang kaw laung bunnal magkita'-kita' laung niya. Tukura kunu', bang hawnu in taumpa' mu. Na nagtali' na in bagay. Di' niya kaingatan bang hawnu. Tiyapuk in taumpa' niya. Uy, kaingatan niya in kimawa' sin bulawan, sa' di' niya kaingatan in taumpa' niya timapuk. Na, sakali tuwan, laung sin guru yaun, ay yari in taumpa' mu taas atup, aku in timapuk, panaliwak pa, u. Bimaana, in manga yan pachamba. Biya' sin sambat ku, kimugdan na way kimugdan, di' da hikarayaw. Nakita' mu in manga Power Ranger, ay Fir'aun. In manga magkukuwan kaniya, in manga magsisihir kaniya. Uy, nagi? Awn laung niya gumanti' kaymu ha susungun. Hipag-anak dayn ha manga Banu Israil, kumawa' sin kawasa mu, lumubu. Laung hi Fir'aun, unu in hinangun ta? Subay laung niya, laung hi Fir'aun, subay patayun in katan kausugan. Piyarahan hi Fir'aun in hula' sin katan Banu Israil, in katan Banu Israil kiyawa', piyarahan niya kababaihan, in bang biya' katu' panday iban sundalu. Chikapun. Pagchikap, kitaun bang kaunu siya nangiran, iban ku'nu siya maburus, iban ku'nu siya manganak. Chikapun. Jari katu' dugaing siya pagchikap bihaun. Bang kaw nag-ubu, bang kaw yulapay, bang kaw hinglaw, bang kaw nahulug ha mangga, pagchikap kaymu COVID. Na di' dugaing isab. Chikapun, kaunu kaw, kaunu siya nangiram, ku'nu siya mag-anak, chikapun. Bang sawpama pag-anak yadtu usug, hangkan iman Allah Subhanahu wa Ta'ala, وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم. Bang pag-anak sin nanganak yaun, pag-anak yaun sin babai, gimuwa' usug, bugtuun, guntingun in pusud, uturun in pusud, hamparahun pa guwa', يذبحون أبناءكم, ampa sumbay'un, uturun magduwa sin pawlisu. Allahu musta'an. Way pagduwa-ruwa. Ubusun, uturun magtuy. Pag-ubus bang babai, pagkita' babai piyag-anak, di' isab nila patayun. Sa' kawaun nila, unu, hinangun nila banyaga'. Hangkan laung niya, يستحيون نساءكم, in kababaihan niyu, piyagbias, piyagbanyaga'. Awn pa kaibanan, tabiya' da kuman, piyag-usiban in kababaihan nila sin manga Banu Israil. Harun mayan, harun mayan. Pag-ubus, katan sin kausugan piyag-anak yadtu waktu, piyagpatay. Way pagduwa-ruwa. So, nahinang sabab, nakatali in manga bataa ni Fir'aun. Laung niya, bang ini ubusun patayun in kausugan natu', wayruun na makawa' natu' banyaga'. Sabab in manga banyaga' natu' ini bihaun maglalaas. Bang limaas sumuk na in kabuhi' nila pa kubul, mawapat sila, wayruun na sumubli katu' kausugan. So kita in makahinang. Ampa in kabanyagaan natu' ini kababaihan, di' mahinang in hinang sin usug. Di'. Na unu baha' laung in hinangun ta? Laung niya, subay natu' dahun magbichara in nakura'. Laung niya nakura', Fir'aun, bang laung niya makajari, hundung-hundungan natu' in pagpatay manga kausugan sin Banu Israil. Laung niya mayta'? Na bang laung niya ubusun natu' patayun in katan pag-anak usug, lumaas in manga bataan natu' ini, in manga banyaga' natu' ini, pagwapat nila, way na makasubli. In kababaihan, di' makahinang biya' sin hinang sin kausugan. Unu in hinangun ta? Laung hi Fir'aun, papagsublihun natu'. Pagsublihun biya' diin? Alternate. Sawpama ha biya' katu' hibutang ta para maulay niyu kahatihan. 2020. Ha tahun ini, in katan sin pag-anak usug, di' patayun. Okay. In katan sin pag-anak usug, di' patayun laung hi Fir'aun. Pag-abut laung niya 2021, sawpama, ini sample ta jat niyu kahatihan, pag next year yadtu laung niya 2021, patayun in katan kausugan. So, ha waktu ini, naburus na in ina' hi Musa. Hisiyu in first piyagburus ina' hi Musa? In first piyagburus niya amuna hi Nabiullah Harun. Magulang hi Musa. So, piyagburus sin ina' hi Musa, hi Harun, Nabiullah Harun, pag-anak hi Nabiullah Harun, gimuwa' na bukun time pagpapatay. Bukun time pagpapatay. So, hi Nabiullah Harun, gimuwa' limaya, Simulig, himayang, ha lawm silig siya, sabab wayruun miyabut in waktu pagpatay. So, alhamdulillah. Wayruun. Hi Nabiullah Harun, in first piyag-anak. Pag ikaruwa, miyabut na in tahun pagpatay. Piyagburus na sin ina' hi Musa, hisiyu na, hamuna hi Musa. Sa' in hinang ina' hi Musa, pagtabunan niya in tiyan niya amu in di' siya kabistuhan burus. Wayruun kabistuhan sin manga bataan hi Fir'aun in siya nangingiram. Subhanallah. Why? So, dayn duun man, wayruun kaingatan sin nangingiram na in ina' hi Musa. So, dayn duun man, naawn, piyag-anak man hi Musa, pagkita' sin ina' hi Musa, siyud siya magtuy lasa. Sabab laung in Allah, laung in agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ألقيت عليك محبة مني. In agi sin Allahu Ta'ala, ya Musa, in katan sin umatud kaymu, in katan sin makaatud kan Musa, suhurun siya ulung iban lasa. Kita' ba? Hi Musa, katan sin umatud kan Musa, suhurun ulung iban lasa. Sabab sin lingkat pamayhuan hi Musa, iban lingkat in pamayhuan niya, sawaay muka niya. So, limasa landu' ina' niya. Tamu, limasa. Paglasa landu' ina' niya, yaun na lawman, nagwahi in Allahu Ta'ala pa ina' hi Musa, أوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه. Laung niya, padurua mawn in anak mu hi Musa. Piyaduru. Ha waktu man piyaduru, kimatingug na in manga kura' hi Fir'aun, manga sundalu niya na. Na sa'bu nagduduru hi Musa. Sa'bu nagduduru, iman in Allahu Ta'ala, وإن خفت, bang kaw laung niya mabuga', في اليم في البحر, tiluan laung niya mawn pa lawm sin dagat. So, in hinang sin, in hinang sin ina', amu in kissa nasabbut kaina, tafsir Ibnu Kathir. In hinang ina' hi Musa, sabab laung Ibnu Kathir, in bay hinda Musa, ina' hi Musa, awn sapa' masuuk kanila. So, in hinang, ha waktu na piyaduduru hi Musa, hinangan niya tabut. In tabut ini bang di' katu' biya' kabaung. Una, lalungan atawa usug. Ha, Pa Haji Wahid, lalungan. Chika man in pagbutangan. Lalungan. Kabaung, bang ha manga bahasa Tagalog. So, dayn duun man hinangan, pag-ubus iyukut-ukutan niya, pagdatung sin manga sundalu hi Fir'aun, ituntun niya pa baba'. Sa' ayaw niya iyuukutan. Tabunan niya. Okay. Pag-ubus yadtu, pagtabun niya man, kiyawa' niya na isab balik piyaduru, sakali yan na bigla dimatung in sundalu hi Fir'aun, ha waktu pagbaba' niya, sampay miyugtu' in lubid. Pagbugtu' sin lubid, yanud sin alun. Pag-anud sin alun, yanud, yanud. Pakay niyanud, pa astana' hi Fir'aun. Ha, asal siyunggud siya sin Allahu Ta'ala. Yanud mawn pa sapa', pa astana' hi Fir'aun, la'natullah. Pag-anud pa astana' mawn hi Fir'aun, kita' sin manga bataan hi Fir'aun sa'bu nagdarakdak, awn laung niya, awn lalungan, wala' nila iyus-us yukab. Wala' nila iyus-us yukab, unu in hinang nila, diyā nila madtu pa nakura'. Pagdā madtu pa nakura', piyakita' kan asawa hi Fir'aun, amu in piyarihala' sin Allahu Ta'ala, kiyaridaan sin Allah, Asiya bintu Muzahim. Pagkadtu kan Asiya, pagkita' niya kan Musa, siyud siya magtuy lasa iban kuyag. Sabab in katan makakita' kan Musa, surun kuyag, surun lasa. Ampa in di' katu', tabiya' yaun, nagngangan siya Musa, sakali pag-atud-pag-atud mu, dugalan kaw, di' kaw kugan. Mayta' kaw kugan, bang in hinang langgal sara' pa Tuhan. Na hi Musa, katan sin makakita', kugan. Ha lawm uyum, siyud lasa kailu hi Asiya bintu Muzahim. Ha waktu man yadtu, ha waktu man, dimatung hi Fir'aun. Pagdatung hi Fir'aun, Laung niya, "Hisiyu yan? Bang yan dayn ha Banu Israel, subay patayun." Laung niya siya, "Uy, kitaa ba isab in dagbus? Patayun mu laung in biya' ini dagbus makakuyag." Allahu Akbar. Makakuyag. Kita' mu? Di', biya' diin laung niya kaagi. Na, sūng nahinang sawa bi Musa, wala' nausus, piyatay Fir'aun. Ipat hi Asiya bintu Muzahim. Sampay in masa, maglagi na hi Musa magpaduru'. Maglagi na hi Musa gatas. Na, wayruun jaman nila tu mabi mu manga gatas Bonakid. Way mabi mu gatas NAN. Way mabi mu gatas unu-unu. So, unu in hinang, piyabi niya, piyakawa' niya. Piyakawa' niya katan. Paduru' ni Musa. Di' hi Musa dumuru'. Mapi' da way isab hi Musa. Di' siya dumuru'. Pag'ubus, simangud niya, magulang hi Musa, amu in babai. Waktu ti siya tiyanud sin dagat, yanud siya. Didtu tuwi, imangud niya, in magulang niya babai, yaapas siya bang pakain in anud hi Musa. Bang pakain in anud. Pagsakali, kita' niya yanud madtu pa astana' hi Fir'aun. Pagkita' niya yanud madtu pa astana' hi Fir'aun. Unu in hinang, kiyadtu niya hi Asiya, laung niya, "هل أدلكم من تكفله؟" Mabaya' kamu laung niya baytaan ku bang hisiyu in makapaduru' ha bata'-bata' yan? Allahu Akbar. Ayatan sin Allahu Ta'ala. In al-itlaq, أختك فتقول, in taymanghud mu Musa, piyakatun ku kan Asiya, kan Fir'aun. Piyalawag, asabu ku, ha waktu kaw naglagi sin magpaduru', piyakadtu ku siya. Ha waktu miyadtu, imiyan in taymanghud mu babai, kaingat mabaya' kamu hinduan ku bang hisiyu in makapaduru'. Na hisiyu kiyawa'? Kiyawa' in ina' hi Musa. Allahu Akbar. Pagkawa' sin ina' hi Musa, pagkawa' sin ina' hi Musa, na pagpaduru' kan Musa, dimayrik, dimuru' magtuy hi Musa. Na ampa imiyan hi Asiya, di' na kaw, ipatayan, paduruan yan, pag'ubus, gadjihan ta pa kaw. Allahu Akbar. Di' mayu in kabuhi'. Wala' pa napatay hi Musa, wala' pa sila nabanyaga', nahinang pa sabab in ina' hi Musa, ipat giyadjihan pa. Hangkan Allahu Ta'ala magjanji'. Sabab janjian niya in ina' hi Musa. Ayaw na kaw masusa. وإن رادوه. Sabunnal tuud in kami hibalik namu' da mawn kaymu hi Musa. Laung sin Allahu Ta'ala. وجاعلوه من المرسلين, iban hinangun namu' pa yan nabi. Allahu Akbar. So duun na nahipat. So nahinang na hi Musa sampay limaggu' na. Simulig na. Ha waktu man hi Musa simulig, ha waktu hi Musa simulig, in planu hi Musa, in katan sin Banu Israil. In katan sin Banu Israil, kawaun hi Musa, mig sila ha Egypt. Mig sila ha Egypt. Sabab bukun na marayaw in pamuinga', bukun na marayaw in pamuinga' kanila hi Fir'aun. Piyagbinsana' na in manga Banu Israil. Harun mayan. Harun man hi Musa nahinang na nabi, nagpasampay na hi Musa, sampay dihilan sin Allahu Ta'ala mu'jizat hi Musa. Sa' mari hadja kita bang unu in siyabbut ha lawm sin tafsir Ibnu Kathir, kaya nabasa ku. Ha waktu man dayn duun, hi Musa, tiyugun niya na katan in Banu Israil, sabab nagparman na in Allahu Ta'ala, وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي. In hati sin asri yaun, amu in pagparaw sin dum, ya Musa, nagwahi na kami kaymu sin manaw na kamu, mig kamu sin dum dayn duun. So dayn duun, kiyawa' nila na in katan, amu in Banu Israil, mig na sila. Ha waktu man sila mig, pag'ubus, Minig na sila sin dum, bigla' imandum, sarta' naglahu' in bulan. Sabab minig sila tu damlag, 14 kasubangan sin bulan damlag. Pag-ig nila, sakali bigla' imandum sarta' timigidlum, naglahu' in suga iban sin bulan. Paglahu' sin suga iban sin bulan, unu in nahinang sabab, nalawa' in da Musa. Laung hi Musa, "Hawnu na kitaniyu ini? Nakapakain na kitaniyu?" Laung sin hambuuk dayn ha manga Banu Israil, laung niya, "Ya kaw," laung niya, "Musa, in Nabiyullah," laung niya, "Yusuf, in Nabi Yusuf, ha waktu," laung niya, "sin naja' sakaratal maut pa siya, awn," laung niya, "piyag-isunan iban sin manga maas namu'." Laung niya, "Unu?" In agi, laung niya, Yusuf, in Nabiyullah Yusuf, "Bang kamu mig dayn di ha Egypt, ayaw niyu binan in bangkay ku dii." Sa' laung Ibnu Kathir, biyulian niya in kabtangan ini, laung niya, "Allahu a'lam." Sabab in riwayat dayn kan Tirmidhi. So, ha waktu yaun, ha waktu yadtu, laung niya, "Mayta'? Na hawnu," laung niya, "in kubul Nabi Yusuf?" Laung hi Musa. Laung sin manga panaiban niya, laung niya, "Musa, ya Nabi Allah, in makaingat," laung niya, "sin kubul," laung niya, "Nabiyullah Yusuf, awn hambuuk mas babai." Laung niya, "Hawnu?" Laung niya, "Yadtu." So, kiyadtu nila. Pagkadtu, kiyabakan nila man in mas babai. Laung hi Musa, laung niya, "Babu', tudluan bang hawnu in kubul hi Nabiyullah Yusuf." Laung sin mas babai, "Di' aku," laung niya, "mabaya' sahingga subay mu hagarun in shurut." Laung niya, "Unu in shurut yan?" "Ya Musa, mabaya' aku pangayuan pa Tuhan in maglundang panun kita ha lawm sin surga'." Allahu Akbar. Sin mag-unung-unung kita ha lawm surga'. Laung hi Nabiyullah Musa, "Mahunit yan." Sampay nagwahi in Allahu Ta'ala, "Musa, agara in kabayaan sin maas yan. Agara." So, dayn didtu, liyungkad nila in kubul Nabiyullah Yusuf, diyahan, diya nila na. So, didtu man sila miyamanaw na, miyamanaw na sila. Yan na nag-us-us in manga sundalu hi Fir'aun. Yurul na sila ulihan. So, waktu man sila tumiyanaw, laung sin kaibanan ulama, laung niya, kanuman ngaibu in taud nila, sa' bukun da important pila in taud, in mahalaga miyanaw sila, sabab way da nasabbut ha lawm Qur'an, bang pila in taud nila miyanaw. So, ha waktu na sila miyanaw, nakaabut man sila pa dagat, inaunahan sin pagpanaw nila, Yusha bin Nun iban Nabiyullah Harun. Yusha bin Nun, bata'-bata'. Amu in nara sin ha waktu nila miyadtu kan Khidir. Kalu makissa natu' da isab hi Musa iban pagpangadji' Musa kan Khidir. Yusha bin Nun, hambuuk dayn ha manga nabi, bata'-bata' da isab, bata'-bata'. Iban Nabiyullah Harun. Imiyan na in duwa, "Ya kaw," laung niya, "Nabiyullah, ya kaw Musa. Amuna ka ini," laung niya, "in daakan kaymu sin Tuhan, di' kitaniyu hamundung ha tungud dagat ini?" Ampa laung hi Qatada, in before laung niya hi Musa nanaykud dayn ha Egypt, asal iiyan niya in dagat, piyagwawahiyan sin Allahu Ta'ala, unu-unu in order hi Musa hagara. Unu-unu in order hi Musa hagara. So, dayn duun mayan, dayn duun man, pag-abut dayn duun, yaun na sila ha dagat, yaun na sila ha dagat. Didtu diyaak na sin Allahu Ta'ala hi Musa, sin Allahu Ta'ala laung niya, اضرب بعصاك. Laung niya, "Musa, luwaka na in dagat yan sin tungkud mu." Pasal masuuk na hinda Fir'aun iban sin bataan niya. Ampa in maksud hinda Fir'aun, asal in maksud hinda Fir'aun yadtu laung niya, "Malumus na kamu. Malumus na in manga Banu Israil." So, dayn didtu, paglubak hi Musa sin dagat, nasipak in dagat nabahagi' 12. Subhanallah. 12, limabay in katan. amu in manga Banu Israil, sampay katumtuman nila, hambuuk datu' laung niya in nanubu' kāmu'. Hambuuk in labayan sin katan Banu Israil. 12 nakalabay sila katan, inagis na Allahu Ta'ala ayat kayman, وإذ فرقنا البحر ونجيناكم من آل فرعون وأغرقنا من آل فرعون. Laung niya, ha waktu namu' sipak in dagat. Ha waktu sipak in dagat, 12 na bahagi', miyanaw katan in Banu Israil, pagsunud sin manga sundalu hi Fir'aun. Magtuy tiyambul sin Allahu Ta'ala, biyalintuan in dagat, unu in nahinang, nalumus sila katan. Ka'nu yadtu jimatu? Jimatu siya sin adlaw Ashura. Paglumus kanila adlaw Yawmul Ashura. Sabab in hadith kaina, laung niya, amun waktu paglappas kan Nabi Musa manga atu niya. Yawmul Ashura. Hangkan kalabihan sin Yawmul Ashura. Dayn didtu na awn sabab sin adlaw Ashura, pagsukur sin manga Yahudi mamuasa sila. Nakita' niyu isab. Didtu na, didtu paglubak hi Musa nabahagi' 12 in dagat, pagsunud sin sundalu hi Fir'aun. Iban hi Fir'aun, diyaub sin Allahu Ta'ala nalumus hinda Fir'aun. Iban sundalu niya. Laung pa sin kaibanan, bahasa kunu' hi Fir'aun way miyatay pasal mayta'. Kuwan yan laung niya, unu ba? Di' sa laung namatay laung hi Musa yaun. Ay, kuwan laung, hi Fir'aun. Pasal laung niya, hi Fir'aun yaun, Tuhan. Na, pagkita' nila tuud yaun na, pag-unas sin dagat, piyakita' sin Allahu Ta'ala, yaun na natigal lang hi Fir'aun. Kaya nga tuud natigal lang, hati niya nabugtang na, nasalak, natama', natuktuk. Natigal lang. Yaun na nanahay. Na pag-ubus hi Fir'aun, iyayaran sin Allahu Ta'ala, unu in pag-iyad sin Allahu Ta'ala? Wala' tiyayma' sin lupa'. Sambil pa bihaun wala' kiyakubul hi Fir'aun. Mayta' di' tumayma' in lupa' kaniya? Mayta' di' tumayma'? Mahinang ayat, mahinang pamintangan sin katan nakalandu' in kufur niya pa Tuhan. Nakalandu' in kufur niya pa hadarat sin Allahu Ta'ala. Bang nakalandu' in kufur mu, ayaw pa in tumayma' Allahu Ta'ala, mismu gumi sin Tuhan di' kaw taymaun. Wala' tiyayma' hi Fir'aun mahinang sabab, mahinang pamintangan sin kitaniyu. Taymanghud. Hisiyu in di' awn pa di' katu', naggugulal Muslim, wala' tiyayma' sin lupa'. Naggugulal Muslim, sa' in hinang manamak ha Muslim. Amuna niya nakura' sin dugaing pagngānan Kumayni. Kaingatan niyu ra. Yaun siya hinangan tuwan, ha taas niya kubkub, kubul niya, ha taas sin Karbala nila. Di' taymaun sin lupa', sabab mayta', nakalandu' in kakufur. Sa' mayta' niyu aku manga kataw-taymanghuran, mayta' sumud pa parkala' bihaun. Mayta'. Sabab sin sardinas iban sin Maggi curry. Ampa tabiya' da kuman bang dumatung in Yawmul Ashura kanila biya' sin kinsum dumatung. Awn hambuuk bilik-bilik nila in katan sin kababaihan pasun nila pa dawm hisiyu-siyu na in kawaun nila. Hati agama in bihan. Pag'ubus magluwak sin manga taykud nila. Sa' mayta' sumud in kataw-taymanghuran tamaun. Kita' mu. Ha waktu yadtu adlaw Yawmul Ashura in paglappas. Hisiyu isab in Pilipinu wala' tiyayma' sin lupa', malugay kiyakubul. Yapu' niyu Marcos. Wala' da isab tiyayma' sin lupa'. Malugay da isab siya kiyakubul. Sabab mayta', nakalandu' in kakufur niya sarta' piyagbunu' in kataw-taymanghuran ta sin martial law. So, mura-murahan, basi sambat, pangadjian yadtu, amun yadtu in waktu kaligtas hinda Musa kan Fir'aun, amun kawapat na hi Fir'aun, la'natullah, amu yadtu in sabab kimugdan siya adlaw Yawmul Ashura. Sin kaw amun kaligtas hinda Fir'aun, hinda kaligtas hinda Musa kan Fir'aun, hinda Fir'aun liya'nat sila sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. So, mura-murahan, manga palanggungan ku agama Islam, ayaw natu' kalupahan magniyat mamuasa kinsum sin Yawmul Ashura. Bang kagausan sampay pa 11 sin bulan Muharram. So, insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa-shout out ha manga 500 viewers natu' labi. Labi kitaniyu 500 dum yan. Magsukul ha manga nag-share sin patumtum natu', wala' kamu nagsulu sin ibadat, nangdihil kamu, nagpahampit kamu ha kaibanan. So, insha Allah subhanahu wa ta'ala, yadtu pamintangan sin manga amu in history ta hadja pagka Yawmul Ashura. So, history ta in adlaw kalappas kan Musa, simabu da isab adlaw Ashura iban kawapat kan Fir'aun. So, insha Allah subhanahu wa ta'ala, mura-murahan, bang man pagbarakat in kabuhi' natu' adum ini, sarta' maawn in pagsarang-sukur ha manga dayn duun, amin manga nag-view, iban sin manga yan diri mungug kaniyu, salam duwaa kaniyu. So, insha Allah subhanahu wa ta'ala, kalu-kalu adlaw Ahad, adlaw Ahad, awn na isab mag-sponsored kātu'niyu. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, sa' di' na aku mag-raffle, sabab biya' mataud ngani sulat. Minsan na in commander magsulat. Sa' magpa-games na hadja kitaniyu. In prize natu', insha Allah, pizza ta'am. Insha Allah, Ahad. Kalu-kalu Ahad, bang bukun da busy, mag-post da aku. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, bang bukun da busy in taymanghud niyu, insha Allah, mag-post da aku. Shout out pa 500 kitaniyu dum yan limawi, magsukul kaniyu, hari kamu sumuhun ha pagdungug wasihat, sabab in yadtu dayn ha manga muna-muna, panghimati kamu, pagbulansang kaniyu. Damikkiyan, manga taymanghud ku agama Islam, bang awn kabtangan hi Tuan Naufil kaniyu, bukun matarrang, bukun marayaw dungugun ha taynga sin kamu, andu', mangayu' aku kamaapan. Sabab in kami ini manusiya' sadja magkalaung, subay na sa pagchikun. Subay niyu ra pagchikun, sabab manusiya' sadja kita magkalaung. Wayruun tau perfect di ha babaw bumi. So insha Allah subhanahu wa ta'ala, bihaun, mabaya' aku dumihil waktu kaniyu, in mabaya' mangasubu ha tungud sin guwa' ka sin topic, unu-unu na, jawaban namu' ha kagaus-gausan sin kami. Insha Allah, in mabaya' mangasubu. Okay, it's your time, baby. Oh, yan na hi Basir Hashim. Bas, insha Allah, manga Ahad yan, ready mu in ta'am pizza ta. Isarakka ta ha manga viewers ta ini. Ayaw niyu kalupahi, i-like niyu in page natu'. Page, like in page, in follow, supaya ma-update kamu sin katan. Sabab di ra kitaniyu mag-program, di ra kitaniyu mag-live. So, insha Allah, bang awn mangasubu, magsukul Sheikh ha pagdihil nasihat, okay. Magsukul watching from Payao. Okay, magsukul isab Sheikh ha pagdihil nasihat, alhamdulillah. Okay, so mangasubu tungud agama, bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala, welcome, ha, tadkaw. Sheikh, manjari amun makissa in manga ipun hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam biya' kan Umar ibn al-Khattab. Kalu-kalu na waktu, insha Allah. Mataud pasal da hanggat may buhay, marami pa tayong oras. Mataud pa manasihat ta susungun bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala. Hisiyu pa in mangasubu? Tuan Sheikh, mangasubu aku. Dayn hain kaw mag-post yan, bat ku kaingatan. Okay, Azizia, Azizia Rihana, mag-post aku sometimes. Duun da Facebook ku, FB Yazid Abdullah. Pag-ubus yadtu i-share ku pa page, duun da aku mag-live pa page ku, Ustadz Naufil Darkis. I-like mu yan, i-follow mu, para ma-update kaw. Amu yadtu, inda? Okay, magsukul da isab Sheikh. Magsukul kaymu guru, magsukul ustadz ha pangadjian, magsukul da isab manga nagdungug. Di' kamu pagsumuhun. Tumtumun natu', in ilmu' sin Allahu Ta'ala subay pagsawsawhan. Magsukul ka tuwan, okay, Habib Ikong G Ikong. Magsukul, Habib Ikong, makauyum hadja aku laung dumungug kaymu, Sheikh. Na supaya ba, condition kitaniyu katan. Shasha Balid, watching from Qatar. Magsukul, yes. Alhamdulillah, Sheikh, magsukul sin patumtum, watching from Kampulna, Zone 3, Jamaa Al-Quba. Salam duwa didtu, Muktimal, ha manga Kampulna, luba-labi na hambuuk magulang ta yan, isalam mu aku kan Ka Tuan Ras. Magsukul, Sheikh. Okay, magsukul. Salam, Ustadz. Mabaya' na aku ini mag-asawa, sa' way hikaungsud ku. Biya' diin na ba ini? Uwa! Sirhan Ali Sali. Tuwan, in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإن لم تستطع فبصيامه. Ya aku manghud. In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang kamu hisiyu-siyu makagaus na kaniyu, awn na pangungsud niya, na mag-asawa na siya, bang way, Brad, pagpuasa na hadja kaw. Kalu tumagad da kaw, bang ku dumatung suratan mu. Sari na bang dayahan hi kamu Tuan Naufil ini, atasan-tanasan ungsuran, bang manjari tumas manga ngibu pilak yaun. O ma, duwaa hadja kaw. Kalu-paluayun na sin Allahu Ta'ala. Wayruun mahunit pa Tuhan. Sabab in sambat lagi' sin Rasul, bang way pa kagaus pagungsud, pakusuga in pagpuasa mu. Kalu-paluayun na. Bang kamu manga guys, that's correct? Yes. Mishari Alapasi, salam duwaa katuan, watching from Maharlika, Taguig. Ay, Mishari ini Alapasi, yaun na tuud Taguig bihaun. Yaun na tuud Taguig hi Mishari. Amin, magsukul Sheikh. Lez, yes, magsukul isab. Renon, girls, unu in gamit mu ha face mu, mayta' biya' magsahaya kaw, magsukul girls. Subhanallah. Secret. Secret, Ren. Okay, naka-reply na in owner sin Taan, Basir Hashim. Insha Allah. Okay. So, Ahad, Bas? Ahad, i-ready mu in pizza ta, tahan ta man kaw kinsum. Sabtu pag-Ahad yadtu, dum Isnin. Insha Allah, manga guys, don't forget to like in page to follow. Okay. Pangasubu pa tuwan. Okay. Bang kita mag-ayil, nagsushort pant, unu, jari siya. Okay. Okay. Pangasubu niya, bang kita kunu' mag-ayil, nag-short pant, unu jari siya, taymanghud? In mag-ayil, bukun shurut in subay kaw nagtatamung. Bisan pa lumabi na nga short pant, di' da jari da kaw mag-ayil. Ayaw sadja isab kaw mag-ayil, yaun kaw kikita' sin tau katan. Kalaungan kaw isab dupang. Sahih. So, amu yadtu, jari siya, taymanghud Sun Malik Adilon, jari siya, bisan pa in kaawnan mu, makalabi dayn ha short pant. Okay, Padsmer Amin, Tuan Guru, okay. Sheikh, unu in hukuman sin tau magpanghimuting nga patumtum sin manga kaulamaan para sin agama, labi luba na ha manga Ashura? Shukran. Okay, na pulis? Hi Pulis Hamza Lau Usman, andu' hambuuk dayn ha manga magulang namu' yan, timutuku ha manga kaguruhan, luba-labi na pag-agama. Na, Sheikh, unu in hukuman sin tau magpanghimuting? In parkala' manghimuting sila pa manga kaulamaan, in yan pulis, bukun na pakaradjaan ta. Pakaradjaan na sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bang sawpama, ipanghimuting nila in kaguruhan, in kaulamaan, hisiyu pa in hagarun nila? Hagarun nila in manga pari'. Na, okay ra. Bang sila kumagad na pari', sabab bang mu piyanghimuting kaulamaan, di' na kaw dumungug kaulamaan, di' na kaw tumayma' sin patumtum sin kaulamaan, hisiyu pa in taymaun mu? Bang manga pari', nakadtu na kaw. Pagmurtad na siya. Na bang siya nanghimuting kaulamaan, pulis, biya' sambat, Allahu Ta'ala in magtungbas kaniya. Sa' way na sangi'-ngi' manusiya'. Di' na kaw tumayma' sin patumtum sin kaulamaan, butangan in pag-addat mu bilang taymanghud mu agama Islam. In kanay magpatumtum, di' sila dumungug iban sin di', way da problema. Puas parakala'. Bang ikaw pulis, asal da, bukun da kita in magtutungbas. Sa', biya' sin sambat, in manga kaguruhan magpatumtum, magbayta' sadja. Bang unu in bayta' sin Rasul, unu in bayta' sin Qur'an, amu jatu in pasampay. Puas parakala'. Adapun bang sila manghimuting, bukun na pakaradjaan ta. Dusa nila pa Allahu Ta'ala, dusa nila pa panghimutingan nila. Na malaggu' dusa. Okay, magsukul. Watching from UAE, read, watching from UAE. Alhamdulillah, mataud manga salam kasi lasa watching from Makkah. Magsukul tuwan, Ryan Hassan, magsukul tuwan watching from Maharlika, Taguig, champion. Yes, the champion. Magsukul Sheikh. Okay. Kalu awn mangasubu, na hisiyu pa in mangasubu kaniyu, bang way na, mag-shout out na kitaniyu. Okay? Okay, hisiyu magpa-shout out? Shout out ha manga Team Taliaga. Okay, shout out ha Lustre Santa Catalina, Aiko Hassan, shout out kaymu. Lustre Santa Catalina. Okay. Watching from Kuwait, masha Allah. Ulu Sulu, andu'. Ayaw natu' lupahun, lamurun natu' ha duwaa in manga taymanghud natu' ha Lupa' Sug. Sin agapin yaun. Andu' bang man sila ha lawm parihala' sin Allahu Ta'ala iban sin manga nawapat, bang man sila ha lawm rahmat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ilamud natu' sila duwaa, in manga taymanghud natu' ha Lupa' Sug. Asal biya' yan in kadar. Okay, shout out, Sheikh, andu', shout out kaymu, Pa Haji Salih Abdul Kadir. Andu', yan hi Pa Haji Salih, hambuuk masing kami, di' yan magbugtu'. Basta kita mag-live, hadir in maas na yan. Sabab laung niya, Sheikh, idol ta kaw. Andu', idol ta na isab kaw, Pa Haji. Pa Haji Salih Abdul Kadir. Shukran, Sheikh, watching from Malaysia, Sambu, Sibugay. Masha Allah. Mura-murahan, kalu manga Shaif Al-Amin, makakatun kita balik pa hula' niyu yan. Makabisita kita pa Alicia. Oh, shout out kan Abdul Basik Udong. Taymanghud yan sa Iloilo. Shout out kaymu, kamaya' daran. Bang man kaw piyara sin Allahu Ta'ala. Never feed the cougars, champion. Okay, okay. Tuan Sheikh, biya' diin manga mag-iipat ba, tad kaw, biya' awn nangasuwa duun. Awn nangasuwa duun. Laung hi Irahim Yusim, mahalga' kunu' in manga kababaihan na, di' mu sa mabli. Masal in manga babai mahalga'. Tumagad na kaw sin promo, kalu makabak kaw. Magsukul katuan na pila patumtum na siya, masha Allah, malan umasawa katuan, magsukul da isab pagdungug. Kamaya' kaw pa tuan malingkat tuud in kissa mu, amin. Alhamdulillah, Haji Jabar Abdul Ajid. Kissa kat Abu Nawas. Na, Abu Nawas yan, bukun na yan dayn ha manga sahabat hi Abu Nawas yan. Problema san kita. Ayaw kita magkissa sin bukun na kissa katu' sin Allahu Ta'ala. Tuan Sheikh, in puasa sin Ashura, pila adlaw? Duwa adlaw atawa duwa adlaw ra siya? Actually, in pagpuasa Yawmul Ashura, biya' ta sin manga ulama, 91. Sumagawa', bang mu kagausan atu yaun, biya' sin kaina, aku, alhamdulillah, nakapuasa kami kaina Tasu'a, iban sin commander ku. Labi marayaw. Pag-ubus sin Ashura, amu na in kinsum, hati niya ika-10 na siya sin Muharram. Amu in pag'iyanun Ashura. Ha? Amu in pag'iyanun Ashura. Ika-10 na siya sin Muharram. Ika-11 atu, biya' pagtawagun nila Yawmul Bid katu', Allahu a'lam. Biya' hāti in kuwan nila. Oh, in page ku inda, Ustadz Naufil Dalkis. Yan da in patta' ku duun. Okay. So, in pagpuasa, kinsumay, no, kalupahi? Okay, so, insha Allah, shout out Sheikh, bata' mu ini, Abu Haris Abdul Rasad, oh, shout out kaymu, Ibs. Shout out aku katuan niya, Sherhan Ali Sali, shout out, kami may mag-asawa, asawa isin. Pagpuasa na hadja kaw. Biya' na nga subat endu. Magmapin kaywan. Okay, shout out Sheikh, shout out kan Haji Ashraf Zaid Azraq. Amu yan dayn ha manga murid ku sab, di' magbugtu'. Iban best supporter yan murid. Allahu Akbar. Pangman kaw pasungan pa in rijiki' mu sin Allahu Ta'ala, papagdayawun kaw. Haji Zaid Ashraf, Haji Ashraf, rahimakallah. Okay, laung hi Pringles, shout out to all nurses all over the world watching from Qatar. Yes, shout out kaniyu. Salam Sheikh, pasawaha kamu in manga bayta' tungud sin Ashura, kaguwa' kunu' iban kasud hi Adam dayn ha surga', kaguwa' Yunus ha lawm sin tiyan. Okay, awn nabasa ku, asad kawan ta tu balik. Ay, na ba yadtu? Awn nabasa ku, amu in laung niya hi Adam, Yunus, kaguwa' dayn ha tiyan. Awn nabasa ku di ha Tanbihul Ghafilin, Tanbihul Ghafilin, in kissa yadtu daif. Bukun siya sahih. Sabab in Nabiul Adam, awn hadith hambuuk, خلق فيه آدم يوم الجمعة. Adlaw Jumaat, in Nabiul Adam, piyag-anak. Na way da bayta' didtu Yawmul Ashura. Sa' in duun hadith, kita' ku, Tanbihul Ghafilin, basa ku, daif siya. In Nabiul Adam, in daarun, daif siya sin manga ulama, yan ha Tanbihul Ghafilin. Bukun na tuud nga sahih, in kissa yadtu. Ha, taymanghud, amu na tuud nga suwat kaina, nakaliyu na manga. Masapat sin magkukumint ini. Pa-shout out, Farm Next Pharmacy Lamitan, makalawa' kaw problema, Sheikh. Sumud tuud katan hindu' mu iban kumidi kaw, andu', magsukul. Pa-shout out, Sheikh, family Manga, from Riyadh, Zamboanga, in Basilan, magsukul, Sheikh. Okay, Ummu Yusuf Saji Manga, asawa, sorry, mari asawa ini kuwan, ni Ikulay. Aw, si shout out isab kaymu inda. Salam duwaa, Sheikh, Ansaman, watching from KSA. Aw, Abu Hisham, Kaparaj, ayaw man kalupay in kuwan ta. Ay, kapi muna. Shout out, Sheikh, amaun ku i Rara. Okay, shout out kaymu Rara. Uy, na, ba may nang Roro, bang i Roro, artista na. Pa-shout out, Sheikh. Shout out, Ummu Afnan. Okay, amin. Shout out mu, Sheikh, in amaun ku hi Rara. Okay, tuwan, patay, patay pa yan. Ubus na shout out hi Rara mu. Assalamu alaykum, Sheikh. In magsanda' bay, ubus pasukayan ta ha tau, unu yadtu, halal ta atawa haram? Allahu Akbar. Allahu a'lam. Di' aku mayta' sumawab sin bihan. Way aku nakasakup magsanda' bay. Bang sawpama nagsanda' bay, piyatawhan mu sadja, sabab bang mu piyasukayan, na sawpama laung ta ibutang ta hadja, Allahu a'lam, way ku ini, ibutang ta hadja pa pikilan. Sawpama, simanda' kaw, sanda' mu in bay mu. Pag'ubus piyasukayan sin kiyasandaan mu. Na bang sawpama in tau duun nagsusukay, pag'ubus paigu mu bigla', bukun sa marayaw atay nila. Sa' Allahu a'lam, taymanghud, lawagun ta man in mas'ala yan, Naj Jumli, bang unu in hukuman nila duun. Atawa pangasubu kaw kaibanan kaguruhan ta, mataud labi dayn katu'. Shout out, Jainal Jumadil, shout out from KSA. Uy, Jainal Jumadil. Kuwan sa ini, amaun ku sa ini. Yaun na, kuwan na, yan pa kaw, Jainal, kuwan na, amaun na Saudi. Masha Allah. Long time no see laung amaun. Biya' malugay na kita way nagkita'. Yan, manga hawla namu' yan na, hawla sin ajang-ajang busbus. Yan pati hi Jainal Jumadil yan. Alhamdulillah, taymanghud, amaun yan kaw nakakita' sin live ta. Pa-shout out, Sheikh, yari in family Amsajin, yari ha Kabatangan, biya' di' na kaw yan magpakakari. As far as nari, bakas aku nakaun kang kunsihal. Duun kami kang kunsihal. Sa' ikaw in wayruun duun. Allahu a'lam. Okay, so insha Allah, shout out Sheikh, ha manga lawla siya Basilan. Okay. So insha Allah, manga taymanghud ku agama Islam, mamaray natu' katan, shout out kan Hadji Nay Absari, yan ha Saudi. Damikkiyan shout out kan Hadji Ahmad bin Nur, Hadji Ahmad bin Hur, yan ha, hambuuk da isab manga team Taliaga. Ay, hambuuk da isab kalupahan. Shout out kan Ka Hadji Fal Saudi ismu. Na, Ka Hadji, na shout out ta na kaw. Ayaw na kaw manukut. So, insha Allah subhanahu wa ta'ala, magsukul ha waktu niyu, mura-murahan, bang man piyagbarakat in pag-unung-unung natu' ha dum ini, sampay dumagpak pa adlaw susungun. Insha Allah, Sunday. Don't forget, to Sunday, we have a games, ah? And we have a prize. In prize natu', taam. Ah? Sunday. Bang wala' pa kaw naka-follow ha page ta, just follow to my page and like and share. Okay? So, insha Allah, salam duwaa kaniyu. Mura-murahan, bang man piyagbarakat in kabuhi' niyu di ha dunya, luwal labi na akhirat, luwal labi na adlaw akhirat. وبالله التوفيق والهداية. سبحانك بحمدك، نشهد أن لا إله، نستغفرك ونتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.